أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Añára muúntu kissú hotá loiyóre aiccóm. Tamam bái beradar ókkol, murubbi ókkol, beggúnor añár torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hofátor hotá battara hoó zaibou. Foila cúrur mazé mor báiyain ókkol, murubbi ókkol, 2024, 12 mac 25 tarikor mazé ittifak óiye buli hoiyóre kemor mazé awaz diyé de íbar mazé ek hísafe faida óiye kemor mazé. Faida ki buli hoilé, mardar, maramari, harahari, iín ekka hoimmé, alhamdulillah. Mogor ehónor thaimor mazé ekkán zuror sáte ekkán ham soler. Yián óilde ki buli hoilé, gura fuain, hoicca fuain, gura manúic, kessú no sar, manúic ókkol kidnap gorér. Ibá hom faátor manúic. Manúic kidnap gorédde manúic iín hom faátor manúic. Edún manúic tái baade kengóri manúic ókkolóre kidnap gorí farer? Kemor mazé cétenate gór, ekkán bazai ekkán ekkán. Edún manúic, rasta boira manúic furaiya, kengóri gura fuain ókkolóre loizaire kidnap gorí farer, kengóri bura manúic ókkol, hoicca manúic ókkol, manúic ókkolóre dóri dóri loizaire dóilla bodóilla sóbi ókkol, vidiyo ókkol kidnap goijjé de uçí aiyér, onora añára beggúnor sóke dekír. Ibá hom faátor manúic, iín ki manúic? Onora sailé yiáno kemor manúic ókkol, onora sailé yiáno rukái faribá. Hár bollokor manúic ókkol, onora nizor fuain suainore hefazot goró, nizor fuain suainore nozore nozore só. Ar yar baade onora úñciyar ói zogói, manúic iínore onora talac goró. Aijja tuáñr fua no nizar diri, hailla tuáñr fua loi zaibou, ar zonor fua loi zargói. Toi goitte goitte age ekkán aitó de, adikká udikká, ya fottí din dinor mazé yián tinnán hóbor ókkol, kidnap goijjé de hóbor ókkol aiyér. Aró boóut hóbor ókkol social mediar mazé nuredde endilla asé. Toi yar baade mor báiyain ókkol, murubbi ókkol, aijja tokriban 17 tarik óile ek mac hañsasi ór 20-22 din ói giyói. Kemor mazé zibá ittifak óiye hoiyóre awaz diyé. Toi ittifak óiye hoiyóre awaz diyé de ibár mazé ekkán faida dahá zar de yián óilde kemor mazé maramari harahari hoimmé. Mogor bútore bútore goilleyó bicí homi giyói, alhamdulillah. Mogor Arkanor zominor mazé mor báiyain uggúa faáti ham gorér, mehénnot gorér, zibá RSA Alikin asé. Yar baade tará zeddúr fare eddúr kucíc gorér, mehénnot gorér, Mog loiyóre mukabela gorér. Kiyá? Ehón Mogor átor mazé kobza goijjé fán óiye. Toi yiánor mazé añára Ruáingga koumottú dóilla bodóilla faáti ókkol asé, añí honó faátir nam nodórir, onora beggúne sinó. Faáti iíne de awaz dilo, ittifak óiyoré añára Arkanor Mog loiyoré militeri loi añára mukabela goríyum, añára koumor hók añára, añárar hók añára loiyum, añárar koumoré hefazot goijjum, añárar koumolla buli añára jan foijjonto diyum. Awaz ókkol diyé. Mogor iínor notija, iínor honókkan notija dahá nozar. Arkanor zominor mazé ózode guri gariyóre uggúa tonzim ham gorédde íba lof fazar, híbare dahá zar, íbar kissú losor hóbor wagera social mediat uri aiyér, héndilla maincé yó hoór. Tará zeddúr fare eddúr mukabela gorér ó, gorí zaibi yó, onorá añára beggúnor sóke dekír. Tóu mor báiyain ókkol, onorá aijja ek mac órgoi, ek mac óiye dé foijjonto onorá aij foijjonto honó mikkáttu zaiyóre uggúa guli dá fúrai no farór hoilé, tóu onorá ar decólla, wotónolla keén ham goródde, nizoré nize báfi só. Yar baade aññí onoráre arekkán hotá hoiyúm. Bangladecór zominor mazé ze súhulot gúa añára Ruáingga koumolla óiye ehónor thaimor mazé, súhulot ibá bur bikká zaiyóre gorment, hókumot ar uggúa aiyér dé óile añára súhulot ibá faiyum de yían sóke dahá nozar, demake luwa nozar. Kiyá? Gorment ibá asé dé híba hár beggún loi mili zuliyóre asé dé kiyólla ibá aijjó muákkat óiye dé, toitta gorment boinné dé Bangladecór mazé. Zettór mazé elekcónor mazé zitiyóre honó uggúa gorment aibó, híba oinno oinno dec loi totaalukot goríbou. Héttor mazé añárar koumolla zibá uggúa ehón súhulot óiye, tarár zibá rasta gorí diyé, Arkanot zaibálla, Arkanot zaiyóre jihad gorí nizor koumor hók, nizor Ruáingga koumor hók faibálla goríyóre ziyán súhulot gorí diyé Bangladece, súhulot yían añára murmikká zaiyóre faiyúm de yían sóke nozar, sóke dahá nozar. Eén súhulot fai baade, endilla sunari mouka fai baade zodi onorá zodi kissú gorí nofaró dóile, kissú nogoró dóile, Arkanor zomin añárar átottú zaiboi de yían dahá zar. Kiyólla buli hoilé, Bangladece zonogon óite Bangladecor ehón ziín daidoóñr ókkol asé, iíne foijjonto kucíc goríyóre Ruáingga koumor hókkan loibálla, Ruáingga koumor ziín manúic ókkol Bangladecor muhajir kemor mazé asé, beggúnoré sóluk gorí der, beggúnoré mouka gorí der, beggúnoré mila zulaiyóre Arkanor zominot zaibálla rasta foijjonto gorí de yían dahá zar. Ar tarár torfóttun beca beci awaz ókkol uçér, onorá añára beggúne social media mazé dekír, Ruáingga koumottú mari dóriyoré hók loó foribó, Ruáingga koumor hók faito mone hoilé Arkanor zominor mazé zaiyóre taráttu mukabela gorá foribó, jan diya foribó, mal diya foribó, hár kissú kurbani diya foribó. Kurbani sára honókkan dec azad nofá. Hom thaimor mazé onorá deikkó Folostinor mazé zibá Hamas asé, taráttu ki asé? Israilor hókumotottú ki asé? Allaye sailé héndilla fare. Allaye taráre ódode kamiyabi diyó, kamiyab goijjó. Házar házar lak lak manúic ókkol Folostinor mazé cóhid ói giyói. Toóu nizor zagare cúri nóde, onorá añára beggúne sóke dekír. Hospitalot furanne manúic zere sahara loiye here marenne, ure marenne, toóu foijjonto hítara, hítarar hodún mujahid asé de hítarare golot buli nóho. Kiyá tará Cóhidor mora mori faille ki faibo de yían tará zani faijje, buzi faijje. Mor báiyain ókkol, taráttu zin eddine cóhid óiye hédun manúic añárattú Ruáingga koumottú ek mac yó no falla. Tará ze toklif gín faiye, ze ek górottú gura fañs zon, só zon, 11 zon, 12 zon, zeto zon asé, héndilla héndilla manúic ókkol taráttu cóhid ói giyói. Añárattú ze aró fuain táito aró ditam Allar rastar mazé. Añára yían umma kúci en hoór. Tó mor báiyain ókkol, híinloi añárar híinloi báfi só, añárattú ki luksan óiye, taráttu hoddúr luksan óiye. Tará hondilla gorí mukabela gorér, añárar koum hondilla gorí mukabela gorér. Iínottú saiyóre kissú ibrot hásil gorí faron sa, añárar Ruáingga koumottí. Ibrot hásil gorí faron dóile kissú no kissú añárar Ruáingga koumolla faida óibo. Hás gorí muhajir kemor mazé zedún manúic ókkol asó, 10 lak, 12 lak manúic asé buli hoór. Héntu 50,000 nojuwan zodi toiyar ódde óile Arkanor zomin yían azad gorí no fare. Tuáñra yar age manúic ókkol zoma gorí no faro, suzuk no fo, bonaccíl. Ehón rasta kúla, manúic ókkol zoma gorí tuáñra Arkanot zaibolla aám fán tuáñra dawot di faro de rasta gorí diye tuáñrare. Aám fán zai faro de rasta gorí diye. Toó foijjonto añára zaibolla toiyar no dóile, toó hailla biínna añárar uore hon hácor óibo Bangladecór zominor mazé. Tuáñra súhulot gorí dilam, tuáñra rasta gorí dilam, mogor tuáñra súhulot yían no lo, rasta yían mozin no solo. Tuáñrare ar añára ar kissú gorí no faijjum. Éttor mazé báiyain ókkol ki goríba? Endilla sunani mouka faiyé de óttor mazé zodi honókkan gorí no farí dóile, tó murmikká mouka hári zailói goríyum ki, goríba ki? Étolla hoóidde báiyain ókkol, murubbi ókkol, mottoro añárattí rotto hámaha diya foribó, jan mal hámaha kurbani diya foribó. Añárar dec añára saidde óile. Báiyain ókkol, murubbi ókkol, cóhidor moot moribálla kucíc goró. Gofolotor moot moribálla kucíc no goijjó. Acá gorí eddúr óile buzí faijjó buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.